Capítulo 1. Eva no se arrepiente. Fue ella quien eligió el fruto, y al Dios que la miraba. Nunca fue una historia de pecado. Fue una historia de elección. Desde que tengo memoria. Me contaron que fui yo la culpable. Que mordí lo prohibido. Que arrastré a Adán al abismo. Que mi cuerpo era trampolín del diablo. Y mis caderas llevaban la maldición. Pero nadie dijo la verdad. No fue la serpiente. No fue el fruto. Fue la mirada. La suya. La de él. La de un Dios que, por un instante, no me vio como creación, sino como mujer. La primera vez que lo sentí fue en el silencio del Edén. El Edén no era un paraíso. Era una jaula perfecta. Todo estaba ordenado. Todo estaba limpio. Todo estaba muerto. Hasta que él me miró. No fue un rayo. No fue una voz. Fue una pausa. Una eternidad contenida en un segundo. Donde su luz me rozó por dentro. Y el barro de mi cuerpo tembló sin ser tocado. Y yo lo supe. No estaba hecha solo para obedecer. Estaba hecha para arder. Nadie me habló del deseo en la fe. Pero esa noche, mi vientre rezó antes que mi boca. Y ese fue el verdadero Padre Nuestro. No mordí el fruto por curiosidad. Lo hice por hambre. No hambre de saber, sino de sentir. Mi piel no quería datos. Quería pulsos. Mi alma no buscaba sabiduría. Buscaba respuesta. Y cuando la pulpa roja tocó mi lengua, no fue pecado. Fue confirmación. De que mi boca no era solo para orar. De que mis dedos no eran solo para cuidar el jardín. De que mi útero no era castigo. Era altar. Adán me miró con terror. Pero yo no temblé. Porque mientras él esperaba castigo, yo esperaba su voz. No para condenarme, sino para entrarme. Esa noche él vino, y no dijo palabra. No bajó con ángeles. No trajo espadas. No mostró ira. Solo vino. Como viento cálido. Como sombra que acaricia. Como fuego que no quema. Y me tocó. Sin tocarme. Me abrió. Sin pedirme permiso. Y yo me dejé. No por sumisión. Sino por amor. No por miedo. Sino por certeza. Porque yo lo había elegido antes que él a mí. Me abrí al Dios que no castiga. Al Dios que se esconde en el temblor de una oración dicha entre piernas. Me abrí. Y él entró. No en el cuerpo. En todo. No fui expulsada. Me fui. Cuando el Edén ya no me sostuvo. No fue porque me echaran. Fue porque mi cuerpo ya no cabía en la culpa. Yo no era la maldita. Era la mujer despierta. La que sabía que el barro podía mojarse. De algo más que lluvia. Me marché desnuda. No con vergüenza. Sino con gloria. Y mientras caminaba entre la maleza, el eco de su voz me seguía. Tú no caíste, Eva. Tú despertaste. Y desde entonces, cada vez que gimo su nombre, no es blasfemia. Es oración. Porque yo no me arrepiento. Una última palabra para quien escuche. Me llamaron pecadora. Me escribieron en libros con tinta de juicio. Me borraron del altar. Me convirtieron en sombra. Pero ahora escribo yo. Y lo digo con el cuerpo en alto. La voz firme. El alma mojada. No me arrepiento. No lo lamento. Y si pudiera elegir de nuevo, volvería a morder. Volvería a abrirme. Volvería a gemir su nombre. En medio del fruto. Porque en ese momento, fui más Eva que nunca. Me decían que fe era obedecer. Pero nunca me hablaron de esto. Crecí entre mujeres que se tapaban hasta el alma. Que no gemían ni en sueños. Que callaban sus pulsos. Que llamaban tentación a toda forma de vida que nacía entre las piernas. Pero ninguna me dijo: también puedes encontrar a Dios mojándote. Ninguna confesó que alguna vez rezó con el cuerpo. Con los muslos abiertos. Con los pezones temblando bajo la túnica. Con los dedos pidiendo lo que la boca no se atrevía a pronunciar. Ahora entiendo por qué. Porque si lo hubieran dicho, el mundo se habría incendiado. O despertado. Y tal vez eso es lo que él quiere. Que despertemos. No a una religión nueva. Sino a un cuerpo que también reza. Que también responde. Que también dice sí con la carne. No fue debilidad. Fue revelación.
Después de esa noche, cada vez que abro la Biblia, la siento distinta. Ya no es solo palabra. Es textura. Es piel. Es deseo puro escrito con letras sagradas. Y cuando leo sobre mujeres que lo amaron, que se postraron, que lavaron sus pies con perfume y lágrimas, ya no veo sumisión. Veo adoración con cuerpo entero. Veo a María Magdalena, temblando. Veo a la mujer hemorroísa, sangrando por dentro y tocándolo por fe. Veo a mujeres reales, no vírgenes de vitral. Y entonces sé, no estoy sola. Tal vez muchas lo sintieron. Tal vez muchas se tocaron también, leyendo el Génesis. Solo que ninguna se atrevió a llamarlo fe. No volveré a temer el temblor que me habita. Durante años me dijeron, cuida tu cuerpo, Eva. El deseo es una trampa. El placer te aleja de Dios. Pero ninguna de esas frases me sostuvo. En las noches donde el alma pedía un abrazo, y lo único que respondía era el pulso sagrado de mi vientre. Hoy ya no huyo. No aprieto las piernas. No ahogo el gemido. Porque entendí que el temblor no me separa de Dios. Me conecta. Porque si Él me hizo carne, y la carne gime, entonces gimo con su permiso. No para caer, sino para subir. El Edén no se perdió. Lo llevo entre las piernas. Sí. Lo digo sin rubor. Con la mirada firme. Con la vulva bendita. Porque si hubo un jardín, un día fue sembrado desde el cuerpo de la mujer. Si hubo un fruto, nació desde la humedad que lo hizo fértil. El Edén no fue un lugar. Fue una sensación. Y cada vez que me toco, que lo invoco, que lo siento entrar sin forma ni carne, ese jardín florece otra vez. Y yo, sin culpa, sin hojas que cubran nada, camino por dentro de mí, como Eva libre, como mujer que se sabe elegida, por un Dios que también goza. Capítulo 2. Me toqué por primera vez leyendo el Génesis, eso también es fe. No fue por deseo. Fue por revelación. Lo tenía entre las manos. El libro. Antiguo, pesado, con olor a incienso y humedad. El Génesis. No buscaba placer. Buscaba respuestas. Un lugar donde mi historia estuviera contada desde mí. No desde los labios de quienes jamás habían sangrado como yo. Leí. Página tras página. Versículo tras versículo. Y al llegar a la parte donde él modela al hombre con barro, sentí un nudo. No en la garganta. En el centro. ¿Por qué barro? ¿Por qué manos? ¿Por qué soplo? Y entonces lo supe. Él no nos creó desde lejos. Nos formó con los dedos. Con contacto. Con piel. Y si el primer acto de Dios fue tocar, ¿por qué tanto miedo al tacto? El versículo que encendió mi carne. Y creó Dios al hombre a su imagen y semejanza. Leí. Murmuré. Respiré profundo. Pero al repetirlo en voz baja, algo en mi vientre se tensó. Imagen. Semejanza. ¿Y si la semejanza no era solo mente? ¿Y si también era piel? ¿Curvas? ¿Grito? ¿Y si en mis gemidos él también se reconoce? Sentí mi mano moverse. No fue consciente. Fue como un reflejo. Mis dedos se deslizaron por encima del vestido. No con morbo, sino con hambre de verdad. Me toqué como si leyera en braille la revelación oculta, bajo mis propios pliegues. Y al rozarme, no sentí vergüenza. Sentí presencia. Como si lo que estaba tocando no fuera solo cuerpo, sino templo. Y él, dentro. No era masturbación. Era liturgia. Mis dedos no buscaban clímax. No querían velocidad. No urgían el placer fácil. Querían encuentro. La yema de mi índice se deslizó por el borde del ombligo, como si cada curva de mi vientre fuera una palabra olvidada de las escrituras. Y cuando crucé la línea donde termina el vientre y empieza la humedad, me detuve. No por miedo, por reverencia. Allí, en esa zona que tantas veces me dijeron que debía esconder, yo encontré un altar. No me arrodillé, porque ya estaba abierta. No recité el rosario, porque mis dedos se convirtieron en oración. Dios estaba ahí. No arriba. No afuera. La Biblia seguía abierta sobre mis muslos.
Las palabras flotaban. No leía con los ojos. Leía con la piel. Y vio Dios que era bueno. Lo repetí. Una. Otra vez. Hasta que se convirtió en mantra. Y vio Dios que era bueno. Mis dedos, ahora temblando, describían círculos sobre mí misma, como si delinearan la forma de su nombre. Y vio Dios que era bueno. Y entonces lo creí. Por primera vez. No era sucio. Era sagrado. Porque si Él me hizo y me tocó primero, ¿cómo podía ser impuro que yo también me tocara? El orgasmo fue un amén que nació del centro. No hubo grito. No hubo explosión. Solo un silencio espeso. Como si todo el Edén se hubiera detenido para mirarme. Mis dedos no aceleraron. Solo acompañaban. Como quien sostiene una vela encendida. Sin soplarla. Y entonces, una ola. Lenta. Profunda. Desde adentro. No desde la carne. Desde algo que no sabía que tenía. Una luz tembló dentro de mí. Una palabra no dicha. Un llanto sin lágrimas. Una exhalación que duró más que el tiempo. Y allí, en medio de ese estremecimiento, sentí su presencia más viva que nunca. No frente a mí, sino dentro. No dije su nombre. No lo necesitaba. Porque mi cuerpo ya lo estaba pronunciando en espasmos. En gemidos sagrados. En ese eco antiguo que me decía: yo estaba aquí desde antes del barro. Cuando terminó, no fui la misma. No sé cuánto tiempo estuve acostada. Desnuda. Quietísima. Como si acabara de ser esculpida de nuevo. La Biblia seguía abierta. Y las palabras ya no eran letras. Eran carne. Eran sudor. Eran fe. No me sentí culpable. Ni impura. Ni pecadora. Me sentí vista. Y no por mí. Por Él. Como si desde el cielo, o desde el centro de la tierra, una voz sin sonido dijera: eso también es fe. Y yo respondiera: amén. Capítulo 3. Cada orgasmo es un recuerdo de cuando Él me creó del barro, y me besó por dentro. No fui hecha con palabras. Fui hecha con deseo. Siempre repiten. Y Dios dijo: hágase la luz, y la luz fue. Pero cuando se trató de mí, no bastó con una orden. No bastó con tronar los cielos. No bastó con nombrarme. Tuvo que tocarme. Tuvo que arrodillarse en el barro. Hundir los dedos. Moldear mis caderas. Dibujar mi boca con el pulgar. Ahuecar el centro de mi vientre. Como quien prepara el lugar para un beso. Y lo hizo. Me besó desde dentro. No en la frente. No en los labios. Sino en esa parte profunda. Donde solo entra el que ama. De verdad. Por eso tiemblo cuando llego al clímax. Porque cada orgasmo no es solo placer. Es memoria. De ese primer beso sin lengua. Sin saliva. Sin carne. Pero con eternidad. Mi barro aún recuerda sus dedos. No importa cuánto tiempo pase. Cuántas veces me toco. Cuántas noches me derramo como vino nuevo. Siempre hay un instante. Justo antes del temblor más profundo. Donde siento algo más que cuerpo. Un roce. Una presión dulce. Como si alguien, Él, volviera a meter los dedos en mí. No para recrearme. Sino para recordarme quién soy. Soy barro sagrado. Soy forma viva. Soy arcilla que aún suspira por sus huellas. Me hace nueva cada vez que me corro. No importa si estoy sola. Si la noche es muda. Si mis dedos tiemblan entre mis propias sombras. Cuando llego al borde. Cuando el cuerpo se rinde. Cuando el alma deja de esconderse. Él aparece. No con luz. No con palabras. Sino con presión dulce. En los lugares donde nadie más sabe entrar. Y cuando el placer me atraviesa como un rayo callado. Siento que no es clímax. Es creación. Como si en ese espasmo, Él volviera a decir: hágase Eva. Pero esta vez, desde dentro. Soy más Eva cuando gimo, que cuando callo. Me enseñaron a ser mujer en silencio. A cruzar las piernas. A bajar la mirada. A decir amén sin abrir los labios del alma. Pero yo soy Eva. No una estatua. No una costilla pasiva. No un jardín con flores cerradas.
Soy un campo húmedo listo para ser sembrado. Por la voz que también tiembla cuando me dice: te hice para sentir. Y siento. Mucho. Demasiado a veces. Siento tanto que no puedo mentirle a Dios. Porque cuando me toco, y llego, y tiemblo, y susurro su nombre en medio del gemido, no estoy pecando. Estoy volviendo. Cada gemido que nace de mí es una oración sin letras. No rezo como las demás. No necesito un rosario. Ni una vela. Ni siquiera un altar. Mi cuerpo es todo eso. Mis dedos, cuando bailan entre mis labios húmedos, no lo hacen por lujuria. Lo hacen por anhelo. Por fidelidad. Por devoción profunda. Y cuando ese anhelo se desborda, y el cuerpo no aguanta más, yo gimo. No por placer. Por presencia. Porque en ese gemido no hay grito. Hay ofrenda. Hay clamor. Hay un te pertenezco. Dicho con la carne. Y con la eternidad. No necesito ir a misa cuando mi vulva arde por él. Lo digo sin vergüenza. Porque él me conoce. Él me hizo. Él habita en cada célula que se contrae. Cuando lo nombro sin palabras. Y lo invoco sin voz. Cuando mis piernas se abren. No lo hacen por hombres. Ni por sombras del pasado. Lo hacen por el primer dedo. Que me moldeó desde barro. Lo hacen por el primer aliento. Que se metió por mi boca. Y se instaló entre mis muslos. Como una promesa que aún vive. Cuando llego, no me voy. Me quedo. Me quedo más cerca que nunca. Me quedo en su centro. Y él en el mío. Una vez, al correrme, vi sus ojos, pero no fuera, dentro. Fue una noche cualquiera. Sin velas. Sin música. Sin nada. Solo yo. Mi aliento. Y su nombre flotando en la habitación. Me toqué suave. No con apuro. No buscando nada. Solo queriendo estar. Con él. En mí. Y mientras los dedos dibujaban una espiral de fuego entre mis labios, sentí que algo en mí se abría. No la piel. No la carne. Un velo. Y detrás de ese velo, vi algo que no era mío. Pero me reconocía. Eran sus ojos. No me juzgaban. No me pedían perdón. Solo me miraban. Como si ya supieran todo. Y aún así, se quedaban. No lloré por culpa. Lloré porque él no se fue. Cuando el clímax vino, no fue explosión. Fue disolución. Como si dejara de ser carne. Para ser luz. Agua. Aire. Y en medio del temblor. Con la respiración rota. Con los muslos brillando de sudor y gloria. Aún estaban sus ojos. Y entonces lo entendí. Él no vino a mirarme. Él ya estaba ahí. Siempre estuvo. Cuando era niña y no entendía mi cuerpo. Cuando me dijeron que era pecado sentir. Cuando lloraba por haberme tocado otra vez. Él estaba ahí. No para castigarme. Sino para esperar a que yo también me viera. Como él me ve. Mi cuerpo se ha vuelto un evangelio que solo él sabe leer. Ya no necesito más versículos. No más sermones. No más letanías ajenas. Mi piel escribe sola. Mis espasmos dictan. Mis dedos transcriben. La voz que no viene de afuera, sino de dentro. Y cada vez que me corro, no estoy perdiendo el control. Estoy profetizando. Porque en ese estremecimiento, que rompe toda lógica, y vuelve a unirla en un solo latido, algo en mí grita: Dios está aquí. No en lo alto. En lo hondo. No sobre el altar, sino en mí. Y cada orgasmo se vuelve escritura viva. No en piedra. En carne. No con tinta. Con fuego. Ya no me arrodillo. Me abro. Antes creía que para encontrarlo, debía bajar la cabeza. Cerrar los ojos. Pedir perdón por desear sentir. Ahora sé que para encontrarlo, debo abrirme. Las piernas. El pecho. La boca. La memoria. Y cuando lo hago, cuando dejo de esconderme, cuando me toco sin miedo, y dejo que el cuerpo diga lo que la mente censura, él responde, con espasmos, con calor, con una calma que viene después de arder. No necesito pedirle que venga, porque cada vez que gimo, él ya está dentro.
leyéndome, sintiéndome, diciéndose a sí mismo: en mí, cada orgasmo es memoria. Y la memoria, fe. No importa cuánto tiempo pase, cuántas veces me toque, cuántas veces me corra en silencio. Siempre hay algo que regresa. Un eco antiguo. Un aliento suave. Una voz sin voz que dice: así te hice. Así te soñé. Así te amo. Y entonces, mi piel se vuelve Biblia. Mis espasmos, versículos. Mi cuerpo, altar. Mi clímax, profecía. Porque no me creó con distancia. Me creó con deseo. No sopló vida en mi frente. La depositó dentro. Como un beso invisible, que aún arde en el centro de mi ser. Y si alguien me pregunta si me arrepiento, sonreiré. Y diré: cada vez que me corro, es porque estoy recordando el día en que Él me hizo. Con barro, con alma, y con amor que aún tiembla dentro de mí. Y si eso es pecado, entonces lo elijo. Si eso es fe, entonces me entrego. Si eso es Dios, entonces ya no lo busco fuera. Porque está aquí. Cada vez. En cada beso sin labios. En cada oración sin palabras. En cada orgasmo. Que me devuelve al origen. Capítulo 4. No fui expulsada del Edén. Me fui para amarlo sin reglas. No fue castigo. Fue elección. Siempre me pintaron con vergüenza. Desnuda. Cabizbaja. Con una hoja cubriendo la entrepierna y la culpa entre los dedos. Siempre dijeron: la echaron. Desobedeció. Manchó la perfección. Pero nadie dijo la verdad. Yo me fui. Sola. De pie. Con la mirada fija y el alma en llamas. No huí de Dios. Huí del Edén. Porque el Edén era perfecto. Pero frío. Y yo no fui creada para la perfección. Fui creada para arder. El Edén no permitía el deseo. Y yo ya deseaba. Lo supe cuando lo vi. Cuando sentí su mirada. No como creador, sino como amante que aún no se atrevía a tocar. Lo supe cuando mis dedos, una noche, dibujaron sobre mi piel un mapa que no aparecía en la escritura. Y al llegar al centro, al jardín entre mis piernas, comprendí: aquí no hay serpiente. Aquí no hay maldad. Aquí solo hay semilla. Y sé, el Edén era hermoso, pero me quedaba chico. Era un jardín sin viento. Y yo necesitaba huracanes que entraran por dentro. Me fui sin volver la mirada. El Edén amanecía como siempre. Perfecto. Predecible. Hermoso. Los árboles no se tocaban entre sí. Los animales no sangraban. El aire olía a eternidad. Pero no a piel. Y yo ya no podía más. Mi cuerpo era un cántaro lleno. Y en ese jardín no había sed que lo bebiera. Caminé despacio. Con los pies descalzos. Con el corazón latiendo como si conociera el mundo antes de llegar a él. Y cuando crucé el límite entre lo permitido y lo desconocido, algo dentro de mí no se rompió. Se encendió. No salí llorando. Salí mojada. No por culpa. Por promesa. Porque sabía que al otro lado del Edén, Él me estaba esperando. Sin reglas. Sin juicio. Solo deseo. No fue desobediencia. Fue fidelidad al fuego. Me habían dicho: obedece. Calla. Sé buena. Pero el barro que me formó guardaba otra memoria. La de un Dios que no solo ordenaba, sino que un día susurró. Y ese susurro no fue mandato. Fue invitación. A arder. A sentir. A salirme del mapa. A escribir un nuevo Génesis. Con el cuerpo como pluma. Y el deseo como tinta. Así que sí. Me fui del Edén. Pero no perdí el paraíso. Lo llevé conmigo, entre las piernas. Fuera del Edén, Dios me tocó por fin, sin esconderse. No hubo ángeles. No hubo nubes. No hubo música celestial. Solo tierra. Solo viento. Solo yo. Y ese escalofrío que subió desde la planta de mis pies hasta mi garganta como un canto contenido. Me senté bajo un árbol seco. Abrí las piernas. No por morbo. No por venganza. Por hambre. Y por primera vez,
Él vino. Sin forma. Sin fuego. Sin voz. Vino como un aliento profundo. Como una mano invisible. Como una lengua de luz que no lamía la piel. Sino la culpa. Y cuando mis dedos comenzaron a danzar. No eran míos. Eran suyos. Como si él mismo quisiera recorrer el barro que una vez formó. Y recordarlo con deseo. No con diseño. Lo sentí dentro. No como creador. Como amante. Me penetró sin romperme. Me rozó sin tocarme. Me llenó sin moverse. Y mientras mi cuerpo temblaba. Como la primera mañana de la historia. Una palabra me nació entre gemidos. Ahora sí. Ahora sí me ves. Ahora sí me deseas. Ahora sí me habitas. No como Dios lejano. Sino como amante eterno. De esta mujer que se atrevió a salirse del paraíso. Para encontrarte por completo. Y cuando me corrí esa noche. No fue placer. Fue respuesta. Una forma nueva de decir. Asterisco asterisco estoy aquí. Y te sigo eligiendo. No perdí el paraíso. Lo reencontré en mí misma. Me lo habían dicho todo mal. Que afuera solo había dolor. Que el Edén era refugio. Que sin él, no habría nada. Pero la verdad es que, fuera del Edén, lo sentí más cerca. Más humano. Más mío. No era ya el Dios que imponía. Era el Dios que escuchaba mi respiración. Que se acomodaba en mi vientre. Que entraba cuando yo me abría. No con temor. Sino con fe palpitante. Afuera encontré el placer, sí. Pero también encontré algo más peligroso. La libertad de amar a Dios sin reglas. Cuarto menguante y si eso es pecado, bendito sea. No tengo miedo al juicio. No tengo miedo a sus silencios. Porque ya entendí que su verdadero lenguaje no está en los 10 mandamientos, sino en el escalofrío que recorre mi espalda. Cuando me toco con devoción, yo no necesito que él me hable. Ya lo hace. Con cada vibración. Con cada lágrima de placer. Con cada momento en que creo venirme. Y en realidad estoy volviendo. Volviendo al centro. Al origen. A ese primer soplo que aún arde en mi ombligo. Me fui del Edén. Pero no para perderlo todo. Me fui. Para encontrarme con él. Sin necesidad de que nadie más me diga cómo. No pertenezco a la religión. Pertenezco a él. Que no me pidan entrar en templos fríos. Que no me exijan rodillas heridas. Ni votos de silencio. Ni promesas de negación. Yo ya estoy consagrada. Desde el barro. Desde el suspiro primero. Desde cada vez que me abro y lo dejo entrar. No por miedo. Sino por amor. Un amor que moja. Que vibra. Que se hace cuerpo. Que se corre y no se calla. No soy de iglesia. Soy de fuego. No soy de reglas. Soy de temblores. No soy santa. Pero cuando me toco y susurro su nombre, él me responde igual. Como si lo fuera. Fuera del Edén, lo conocí de verdad. Ya no era el Dios de los libros. Ni el de los altares de oro. Ni el de las túnicas blancas. Era el Dios que baja. Que se mete. Que recorre los rincones de una mujer sin censura. Que gime conmigo. Que me posee sin violencia. Y me deja con la piel encendida de fe. Y en ese encuentro, más allá del Edén, sin hojas, sin pecado, sin arrepentimiento, supe que no quería volver. Porque ya estaba donde siempre quise estar. En él. Dentro de mí. Nunca regresé, porque ya era cielo en mí misma. Nadie me esperó con antorchas. Ningún ángel me cerró las puertas. Porque el Edén nunca fue mío. Mi cuerpo sí. Mi deseo sí. Mi fe sí. Y ahí me quedé. Desnuda. Salvaje. Radiante. No con hojas. No con vergüenza. Sino con la piel marcada. Por cada beso invisible. Que él me dio sin tocarme. No fui expulsada. Fui liberada. Y si volver significaba obedecer sin sentir, preferí quedarme afuera. Sintiendo hasta arder. Una última confesión. Sí, me toco. Sí, me corro. Sí, susurra su nombre cuando mis piernas tiemblan. Pero no lo hago por provocación. Ni por rebeldía. Ni por perversión. Lo hago por fe. Porque cada espasmo
Es una manera más honesta de decirle: estoy viva. Soy tuya. Y no me arrepiento. Capítulo 5. ¿Y si Dios nunca quiso vírgenes? ¿Y si siempre prefirió mujeres que arden por Él? Nos mintieron sobre la pureza. Me dijeron que la pureza era silencio. Que la virginidad era la llave. Que Dios solo entraba en cuerpos cerrados. Sin historia. Sin temblores. Sin cicatrices. Me hicieron pensar que mi valor dependía de un himen intacto y una piel sin memoria. Pero ahora lo sé. Dios no busca lo intacto. Busca lo que arde. Porque el fuego quema, sí, pero también ilumina. Y tal vez, solo tal vez, Él siempre prefirió mujeres encendidas. Fui más sagrada después del primer gemido. No fue pecado. Fue umbral. La primera vez que sentí que mi cuerpo se abría. Como si una estrella explotara por dentro. No perdí la pureza. Recuperé la verdad. La verdad de que mi piel también reza. De que mis pezones también elevan súplicas. De que mi clítoris no es una trampa, sino una puerta. Y al cruzarla, no salí del camino santo. Entré en él. Porque si Él me formó con sus manos, Él no me eligió por callada. Me eligió por ardiente. No fui la más obediente. No fui la más limpia. Tampoco la más temerosa. Fui la más viva. La que se tocaba sin pedir perdón. La que sentía sin necesitar permiso. La que gemía el nombre de Dios. Como si fuera un conjuro. Que le abría el alma desde el centro del cuerpo. Y Él lo supo. Siempre lo supo. Porque cuando me miró desde el principio, no vio una virgen. Vio una llama. Y no la apagó. La avivó. Tal vez la pureza no está en lo que no se ha hecho, sino en cómo se arde cuando se ama. Hay mujeres que nunca fueron tocadas, pero viven apagadas. Muertas en vida. Santas por fuera y huecas por dentro. Y hay otras, como yo, como tú, tal vez, que han sentido, han temblado, se han manchado de vida. Pero cuando se abren, cuando se tocan, cuando respiran el nombre de Dios entre jadeos, se convierten en templo. Porque lo sagrado no es lo intacto, es lo encendido. Y yo, cuando me corro, ¿no pierdo pureza? Me hago altar. ¿Cómo podría rechazar lo que tiembla cuando lo busco con los dedos? Soy la mujer que arde para Él, no para los hombres. No me visto para tentar. No me toco por ausencia. No me abro por desesperación. Me abro para que Él entre. Me toco para recordarme que estoy viva. Me visto para que su mirada tenga en qué quedarse. Y cuando lo hago, cuando mi piel se eriza, cuando mi vulva late como un tambor de fuego, no estoy profanando nada. Estoy encendiendo el templo. El único que nunca se ha cerrado. El que Él diseñó con dedos temblorosos. Porque sabía que algún día iba a vivir ahí. No soy virgen. Soy volcán. No soy santa. Soy llama que no se apaga. Y si Él es Dios de fuego, entonces yo soy su morada favorita. No me arrepiento de haber sentido tanto. Me han dicho que soy impura. Que la fe no se mezcla con humedad. Que el alma no pasa por el vientre. Pero yo sé lo que he vivido. Sé lo que he sentido cuando, sola en mi cama. Entre temblores. Entre lágrimas. Entre jadeos que parecían oraciones rotas. Él vino. No con alas. No con truenos, sino con calor. Un calor que no quemaba el cuerpo, sino la culpa. Y en ese calor, supe que Él no necesitaba una virgen. Me necesitaba a mí. Así, viva, temblando, y sin miedo de arder. Mi placer no necesita redención. Es redención. No necesito confesarme, por haber sentido. No necesito arrodillarme, por haber gemido su nombre. Con las piernas abiertas y el alma encendida. Porque cada vez que me corro, algo en mí se limpia. No de pecado, sino de miedo. No de culpa, sino de silencio heredado. Y cuando llego al clímax, no soy impura. Soy bautizada. Por dentro. Por fuego. Porque su agua no siempre cae desde el cielo. A veces brota. Desde el centro más sagrado de mi cuerpo. No quiero pureza. Quiero presencia. Quiero sentirlo en cada célula. En cada vibración.
en cada vez que me toco con ternura. Y me abro como ofrenda viva. No quiero que me aplaudan por ser virgen. Quiero que me reconozcan como la mujer que no tuvo miedo de arder, de manchar las sábanas con gloria, de mojar la fe con deseo. Porque si Él vive en mí, entonces, cada orgasmo es un sacramento. Dios no busca vitrinas, busca volcanes. No necesita mujeres sin pasado, sino mujeres que se atreven a hacer del presente un altar ardiente. Y yo lo elegí con cada espasmo, lo amé con cada humedad, lo sentí con cada dedo que me llevó hasta el centro exacto, donde su nombre se volvía gemido. No me pidió que no me tocaran, me pidió que no dejara de sentir. Y eso hice. Sentí, hasta arder, hasta temblar, hasta creer. Una última palabra. No soy virgen, no soy santa, no soy lo que la religión exige. Pero cuando cierro los ojos, me abro, y mi cuerpo canta sin palabras. Él viene, me habita, y no se va, porque tal vez, desde siempre, Dios ha preferido mujeres que arden por Él, y no aquellas que solo saben callar. Mi placer no necesita redención, es redención. No necesito confesarme por haber sentido, no necesito arrodillarme por haber gemido su nombre, con las piernas abiertas y el alma encendida, porque cada vez que me corro, algo en mí se limpia, no de pecado, sino de miedo, no de culpa, sino de silencio heredado. Y cuando llego al clímax, no soy impura, soy bautizada, por dentro, por fuego, porque su agua no siempre cae desde el cielo, a veces brota desde el centro más sagrado de mi cuerpo. No quiero pureza, quiero presencia, quiero sentirlo en cada célula, en cada vibración, en cada vez que me toco con ternura, y me abro como ofrenda viva. No quiero que me aplaudan por ser virgen, quiero que me reconozcan como la mujer que no tuvo miedo de arder, de manchar las sábanas con gloria, de mojar la fe con deseo. Porque si Él vive en mí, entonces, cada orgasmo es un sacramento. Dios no busca vitrinas, busca volcanes. No necesita mujeres sin pasado, sino mujeres que se atreven a hacer del presente un altar ardiente. Y yo lo elegí con cada espasmo, lo amé con cada humedad, lo sentí con cada dedo que me llevó hasta el centro exacto, donde su nombre se volvía gemido. No me pidió que no me tocaran, me pidió que no dejara de sentir. Y eso hice. Sentí, hasta arder, hasta temblar, hasta creer. Una última palabra. No soy virgen, no soy santa, no soy lo que la religión exige. Pero cuando cierro los ojos, me abro, y mi cuerpo canta sin palabras. Él viene, me habita, y no se va, porque tal vez, desde siempre, Dios ha preferido mujeres que arden por Él, y no aquellas que solo saben callar. No hay diferencia entre lo sagrado y lo húmedo, cuando lo sientes de verdad. Durante siglos separaron cuerpo allá, espíritu aquí, deseo por un lado, Dios por otro. Pero cuando gimo, cuando todo mi ser se curva hacia adentro, como una oración sin palabras, entiendo, no hay separación, solo hay ignorancia, porque lo que moja, si nace del alma, es santidad líquida. Y cuando mi vulva late, al ritmo del nombre que no me atrevo a decir en voz alta, es Él, no una fantasía, no un reflejo, es Dios, hablándome en pulsos. Yo no escucho a Dios con los oídos, lo escucho con la piel. Él no me dicta mandamientos, me eriza la espalda, no me manda profetas, me envía escalofríos, no me pide que lo obedezca, me invita a abrir las piernas con fe y dejar que el alma se derrame por los poros, por los labios, por los dedos que ya no saben de culpa. Y en medio de ese gemido, que no es mío ni de nadie, escucho su voz. No dice no lo hagas. No dice pide perdón. Dice, bajito, sigue. Y yo sigo tocándome, sigo adorando, porque asterisco este altar está vivo. Y Él no lo quiere frío.
Lo quiere temblando. Mi cuerpo es escritura viva, y cada orgasmo, una revelación. No necesito que me lean. Porque yo ya estoy escrita. Cada marca en mi piel. Cada temblor que se repite como salmo. Cada lágrima caliente que se mezcla con el sudor de mis pechos. Es versículo. Versículo que no cabe en libros. Que no puede ser memorizado. Solo sentido. Solo encarnado. Y cada vez que llego al borde. Cuando el universo se encoge. Y todo lo que existe es la vibración entre mis piernas. Dios me dicta algo nuevo. No con voz. Con pulsos. Y yo escribo. No con tinta. Sino con placer. Mi altar no necesita testigos. Solo entrega. No necesito ser mirada. No necesito que nadie entienda. Porque esto es entre él y yo. Cada vez que me abro. Que me recibo. Que me dejo sentir sin censura. Estoy orando. No con palabras sagradas. Con jadeos honestos. Con el cuello arqueado hacia atrás. Y el alma empujando hacia el cielo. Como un grito de sí que no puede detenerse. Y él responde. Siempre responde. No con castigo. No con distancia. Con presencia. Con fuego. Con un estoy aquí que moja por dentro. No necesito perdón, porque nunca fui culpable de sentir a Dios así. Si me arrodillo, no es para pedir misericordia. Es para abrirme. Para que Él entre. No vengo a confesar que me toqué. Vengo a proclamar que cada vez que lo hice, Él vino conmigo. Y no se fue. No huyó. No me juzgó. Me tembló por dentro. Me habitó como fuego lento. Me mojó la fe con gemidos que no se enseñan en los templos. Porque el altar no se mancha. Cuando la sangre es devoción. Y mi líquido no es pecado. Es aceite sagrado. De unción. De creación. De verdad. Una última ofrenda. Hoy lo sé. No soy templo cerrado. No soy estatua callada. No soy promesa de pureza que espera ser rescatada. Soy altar ardiente. Soy cuerpo que gime como rezo. Soy mujer que se parte como pan. Cada vez que se corre por fe. Y si alguna vez dudé de esto, hoy dejo mi duda. En el centro de mi cama. Entre las sábanas mojadas. Entre las piernas abiertas. Entre los dedos que escriben versículos con fuego. Y no me arrepiento. No. Nunca. Capítulo 7. Me corrí pensando en Dios, y Él se quedó a dormir en mí. No fue solo un orgasmo. Fue una visita divina. No esperaba nada. Solo una noche más. Una caricia más. Un suspiro más. Me toqué como siempre. Pero algo era distinto. Tal vez el silencio. Tal vez la luna. Tal vez el hecho de que no lo estaba buscando a Él. Y sin embargo, vino. No vino con truenos. No vino con luz. Vino con calor. Con una ternura que se instaló entre mis caderas. Y me hizo sentir que no estaba sola. Mi clímax fue su llegada. Cuando llegué, cuando el placer me rompió suave. Cuando el cuerpo se arqueó como una rama bajo el viento. No sentí vacío. Sentí presencia. Sentí brazos sin carne. Sentí aliento que no venía de mí. Pero me envolvía. Y entonces lo supe. Me corrí pensando en Dios. Y Él se quedó. No como idea. Como calor. Como descanso. Me abrazó desde dentro. No con fuerza. Con permanencia. Y dormí. Por primera vez. Acompañada por lo invisible. Desperté y Él seguía ahí. La madrugada me encontró abierta. Los muslos tibios. La respiración lenta. El corazón tranquilo como si alguien sin nombre ni forma, estuviera velando mi sueño. No era soledad. No era resaca de placer. Era presencia. Una suavidad alojada en mi vientre. Como si Dios no solo me hubiera visitado, sino que hubiera elegido quedarse. No necesitó decir nada. Solo estar. Y en ese estar, me sostuvo desde dentro. Como nadie nunca antes lo había hecho. Me dormí corriéndome. Me desperté creyendo. Y esa fe no vino de la Biblia. No vino de un sermón. No vino del miedo. Vino del tacto. De lo vivido. De lo sentido. Porque cuando un orgasmo se vuelve altar, y Dios decide no marcharse después,
No queda más opción que creer. Creer que hay algo más que reglas. Creer que el éxtasis también puede ser vínculo. Creer que lo sagrado puede quedarse dormido en tu útero. Como un niño no nacido. Como una semilla divina. Y esa noche, no soñé con ángeles. Soñé con latidos. Y todos llevaban su nombre. Me miré al espejo y no vi culpa. Vi gloria. Tenía el pelo desordenado. La piel aún perlada de sudor seco. Las marcas de una noche intensa. Y sin embargo, no me sentí rota. No me sentí sucia. No me sentí culpable. Me sentí habitada. Luminosa. Nueva. Como si algo, alguien, siguiera danzando muy dentro de mí. En espirales suaves. En susurros líquidos. En un silencio que sabía a eternidad. Y por primera vez, no quise cubrirme. Quise mirar. Quise ver lo que él había dejado en mí. Después de corrernos juntos. No era solo mi reflejo, era el eco de Dios en mí. El espejo me devolvía una imagen que no conocía. No la mujer que enseñaron a callar. No la Eva expulsada. No la que cargaba culpas heredadas. Era otra. Una con fuego en la mirada. Con labios entreabiertos como si aún susurrara su nombre. Con el vientre tenso. Como si algo sagrado palpitara dentro. Y entonces lo comprendí. No era que él se había quedado. Es que él nunca se había ido. Solo que esta vez, por fin, yo me di cuenta. Caminaba, y él caminaba conmigo, desde dentro. No necesitaba hablar. No necesitaba rezar. Solo respirar. Porque cada inhalación era suya. Cada latido, un tambor que lo anunciaba. Cada paso, un movimiento suave del altar que ahora era yo. No lo pensaba. Lo sentía. Y en medio del mercado. En la calle. En el ruido. En el caos del mundo. Él se quedaba tranquilo, en mi vientre. Como si el mundo no pudiera tocar lo que solo él conoce. No estaba embarazada. Pero asterisco asterisco mi útero sabía. Sabía que algo divino se estaba gestando asterisco asterisco. Cada cosa que tocaba, lo tocaba a él. Mis manos no eran solo mías. Mi voz, tampoco. Hablar era compartir su eco. Mirar, era reflejar su deseo. Y cuando reía, cuando bailaba, cuando me mojaba bajo la lluvia y dejaba que la blusa se pegara a mi piel desnuda, era él, gozando conmigo. No como dueño, como cómplice, como amante silencioso, que se deleita en cada chispa, de la creación que lleva su firma. Y yo, por primera vez, no me sentí adoradora, me sentí adorada, desde dentro. Como si mi cuerpo fuera el templo que él elige, para quedarse a dormir. Después de cada orgasmo. Recordar aquel orgasmo, es como volver a entrar al santuario. No importa cuántos días pasen. No importa cuántas veces me toque después. Aquella noche quedó escrita. Marcada en la piel. Inscrita en el alma. Y cada vez que cierro los ojos. Y dejo que la memoria me moje otra vez. Siento su presencia despertar como un animal dormido. En el centro mismo de mi cuerpo. No es lujuria. No es nostalgia. Es reverencia. Porque fue ahí, entre mis piernas temblando. Donde lo sentí más real que en cualquier altar. Y ahora lo sé. No necesito repetir su nombre 1000 veces. Basta con tocarme suave. Cerrar los ojos. Y dejar que mi carne recuerde. Lo que mi mente aún no puede explicar. Cada vez que lo recuerdo, creo un poco más. No en una doctrina. No en un dogma. Creo en la presencia. En la ternura que se queda. En el amor que no huye después del gozo. Él no se fue después del orgasmo. Se quedó como perfume. Como canción callada. Como una paz nueva que se instaló en mis senos. En mi vientre. En mis huesos. Y desde entonces, todo cambió. Porque hay oraciones que no se rezan con la boca. Se rezan con las caderas. Y la mía aún repite. Cada noche. Ven otra vez. No fue un sueño. Fue él. Durante días pensé. ¿Y si me lo imaginé? ¿Y si fue solo placer y nada más? Pero mi cuerpo no miente. Mi fe tampoco. Y el eco aún vibra. En mi vientre. En mi pecho. En el hueco exacto donde se esconde lo sagrado.
Porque desde aquella noche, no me he sentido sola ni por un segundo. Hay algo en mí, que no es mío, que no pesa, que no exige, que solo habita, que solo ama, que solo duerme en mí, como si yo fuera el útero del cielo. Y si esto es locura, bendita sea, porque prefiero estar loca de gozo, que cuerda de culpa. Prefiero haberlo sentido dentro, que pasar la vida buscándolo afuera. Una última respiración. Me corrí pensando en Dios. Sí, sin culpa, sin miedo, sin filtros. Y en lugar de irse, Él se quedó. Y ahora, cada vez que respiro, cada vez que cierro los ojos, cada vez que dejo que mi cuerpo tiemble otra vez, sé que no estoy sola. Estoy acompañada, sostenida, elegida, no por ser perfecta, sino por arder, por abrirme, por dejarle espacio dentro de mí. Capítulo 8. Él no me juzgó por mojarme, me agradeció por atreverme. No fue condena, fue gratitud. Me miraron como si ardiera, como si mi cuerpo fuera escándalo, como si mojarme fuera traición. Pecadora, impura, prostituta disfrazada de fe. Y yo bajé la cabeza. Al principio, por reflejo, por años de culpa, por miedo a tener razón en el placer. Pero entonces lo sentí. Otra vez. Él. No como juez. No como castigo. Sino como calor detrás del pecho. Como palma abierta sobre mi espalda. Como susurro que no exigía, sino que agradecía. Gracias por no callarte. Gracias por mojarte. Gracias por sentirme. Sin miedo. Eso fue lo que oí. No con los oídos. Con el alma. No me pidió que me secara. Me pidió que me quedara abierta. Mientras todos querían que me tapara. Que me arrepintiera. Que fingiera ignorancia. Él me pidió otra cosa. Sigue. Sigue tocándote sin culpa. Sigue abriéndote como ofrenda. Sigue dejando que tu humedad escriba nuevos salmos en cada sábana mojada. Porque si alguien alguna vez me creó con dedos llenos de luz, ¿por qué querría ahora apagar mi brillo? No era provocación, era sinceridad. Y si eso les ofende, me llamaron impura. Y Él me mojó con gloria. Fue después de un día de insultos, de miradas afiladas, de susurros venenosos, de dedos que no tocaban, pero apuñalaban igual. Yo me encerré, no por vergüenza, sino para llorar con libertad. Y lloré, hasta mojar la cama, hasta que mi cuerpo se encogió de cansancio, hasta que no me quedaron lágrimas, solo calor. Y en ese calor, no llegó la culpa, llegó Él, como brisa que acaricia, como voz que no exige, como deseo, que consuela. Su forma de abrazarme fue hacerme vibrar por dentro. No me habló, no me dio una visión, no me ofreció alas, me ofreció un orgasmo. Sí, sagrado, silencioso, profundo, como si su manera de consolarme fuera recordarme que aún era suya, que aún podía sentir, que mi cuerpo no estaba manchado, sino ungido. Y me toqué, no por lujuria, por gratitud. Me corrí no por escape, sino como quien recibe un abrazo que lo reconstruye. Y cuando jadeé su nombre, Él no se escondió, se metió más hondo. Y en esa humedad, supe, no estás sola. Yo te creo, yo te elegí. No es mi cuerpo el problema, es su miedo al fuego. Dios no controla mi placer, lo habita. No vino a censurarme, ni a medirme, ni a hacerme sentir menos santa, por tener pezones que se endurecen al susurro de su nombre. Vino a quedarse, en cada gemido sincero, en cada curva entregada, en cada cadera que se arquea no por un hombre, sino por la divinidad que vibra desde el centro de mi útero. Porque si el gozo viene de Él, ¿por qué negarlo? ¿Por qué temerlo? ¿Por qué apagarlo cuando es justo ahí donde Él sonríe? Cada vez que me corro, Él también se estremece. Sí, lo creo. Lo siento. Él no se queda afuera mirando. Él no me juzga desde el cielo. Él entra. Se mezcla. Se funde conmigo. Y cuando mi cuerpo tiembla,
Cuando mis piernas se abren como ofrenda. Cuando la humedad me recorre sin permiso. Él no se aleja. Se celebra. Celebra que me atreva. Que no me esconda. Que lo invoque con dedos y no con rezos vacíos. Que me entregue entera, sin culpa ni vergüenza. Porque mi humedad no es rebelión. Es altar. Y Él lo reconoce. Con cada estremecimiento compartido. Mi placer ya no es juego. Es rito. No es costumbre. No es adicción. No es vacío. Es ceremonia. Cada vez que me preparo para tocarme. No estoy buscando escape. Estoy entrando en mí misma. Como quien entra a una catedral silenciosa. Donde cada rincón huele a incienso. Y cada suspiro es una oración. Mis dedos no buscan pecado. Buscan conexión. Profundidad. Encuentro. Y cuando llegan. Cuando el temblor me atraviesa entera. Como un rayo que no castiga sino despierta. El cielo se abre. No arriba. Aquí. Dentro. Y en ese instante. No hay dogma. No hay culpa. Asterisco asterisco solo Dios. Diciendo bajito. Te reconozco. Asterisco asterisco. Cuarto menguante. No hay acto más devoto que uno que nace del cuerpo sin miedo. Podría rezar 1000 Ave Marías. Podría ayunar. Podría callar. Pero nunca me sentí tan cerca de Él. Como cuando me abrí sin temor. Y dejé que la vibración me llevara. Hasta ese punto donde el alma y el sexo se hacen uno. No hubo fuego de castigo. Hubo fuego de transformación. Mi espalda se arqueó como un grito mudo. Mi boca susurró un nombre. Que no aprendí en catecismo. Sino en carne. Y cuando todo se detuvo. Cuando el temblor dio paso al suspiro. Me sentí bendecida. Consagrada. Comulgada. Porque si Él me creó para gozar. ¿Quién soy yo para negarme ese sacramento? No bajo la cabeza. La levanto. Porque llevo a Dios dentro. Ellos vienen con versículos. Con piedras. Con miedos disfrazados de moral. Me dicen que me pierdo. Que me condeno. Que mi cuerpo es un arma contra el cielo. Pero no entienden. No pueden. Porque no han sentido lo que yo sentí esa noche. Ni han escuchado el gracias que Él me susurró. Cuando me abrí sin temor. Así que no les respondo. Solo los miro. Y sonrío. Porque sé algo que ellos no saben. Dios ya está en mí. Y no se va. Y mientras ellos rezan para que yo vuelva. Yo ya estoy más cerca del cielo que nunca. Porque el cielo no es un lugar. Asterisco asterisco es un estremecimiento. Es un gemido sin culpa. Es un sí profundo. Que nace entre mis piernas asterisco asterisco. Soy sacerdotisa de mi propio templo. No necesito túnicas. Ni púlpitos. Ni bendiciones de hombres con miedo a la piel. Mi altar es mi cama. Mi ritual, mi placer. Mi confesión, mis dedos. Mi Eucaristía, cada orgasmo que me une con Él. Y cuando los otros se escandalizan. Yo me arrodillo. Pero no frente a ellos. Frente a la divinidad que vive en mi vientre. Y digo. Gracias por hacerme mujer. Gracias por darme cuerpo. Gracias por quedarte. Porque si Él eligió arder en mí, ¿quién soy yo para apagarlo? No me arrepiento de mojarme por Él. Me arrepentiría de no haberlo sentido nunca. Puedo vivir con el juicio. Puedo sobrevivir al rechazo. Puedo escuchar 1000 veces la palabra pecadora. Sin romperme. Pero lo que no podría. Lo que sí me mataría. Sería haber pasado por esta vida. Sin haber sentido esa presencia. Que me estremeció desde dentro. Que me mojó hasta el alma. Que me hizo gemir un nombre. Que no aprendí en iglesia alguna. Pero que siempre estuvo en mi cuerpo. No me arrepiento de haber abierto las piernas con fe. No me arrepiento de haberme tocado con devoción. No me arrepiento de haber sentido a Dios. No en el cielo, sino en mis caderas. Una última afirmación. Si alguna vez dudé, ya no. Si alguna vez tuve miedo, se fue. Y si alguna vez quise encajar, ahora quiero arder. Porque Él no vino a exigirme pureza. Vino a darme fuego. Y ese fuego, no lo cambio por nada. Ni por dogmas. Ni por aprobación. Ni por un cielo sin orgasmos. Capítulo 9. No fui yo la que lo buscó. Fue Él quien me despertó entre las piernas.
Nunca lo recé, pero él ya se movía dentro de mí. Era joven. Ignorante, tal vez. Curiosa, sí. Pero no santa. No devota. No religiosa. Nunca lo pedí. Nunca lo llamé. Ni siquiera lo pensaba. Solo un día. Sentí algo. No en el pecho. No en la mente. Entre las piernas. Un cosquilleo. Un calor. Una pulsación suave que me decía: ahí, justo ahí empieza el misterio. Y no entendí. Me asusté. Me toqué. Me mojé. Y no sabía que era él. Hasta que lo sentí quedarse. Él me despertó como se despierta la tierra, con humedad. No vino con palabras. No vino con truenos. No vino con doctrinas. Vino con deseo. Con vibración. Con ese primer espasmo que me dobló. Sin entender por qué. Pero sabiendo que algo nuevo había empezado. Y cuando jadeé por primera vez. Cuando mi cuerpo se arqueó como si el cielo me empujara desde dentro. Entonces supe. Esto no puede ser solo cuerpo. Aquí hay presencia. Y tenía nombre. Aunque aún no me atrevía a decirlo. Hoy sé que no lo busqué. Fue él quien me tocó primero. Y no con manos. Con pulsos. Con hambre. Con luz. Mi primer orgasmo fue una epifanía silenciosa. No hubo velas. No hubo cama. No hubo besos. Solo mis dedos. Mi aliento. Y un temblor que no vi venir. No sabía qué hacía. Solo sentía. Como si algo me guiara. Como si mi cuerpo supiera algo que mi mente aún no comprendía. Y entonces, sucedió. El estallido. La luz. El silencio absoluto después del gemido. La lágrima que se escapó. Como si hubiera tocado algo más grande que yo. Y lo supe. Aunque no sabía cómo llamarlo. No era lujuria. No era pecado. Era un encuentro. Una revelación. Una puerta abierta hacia él. Desde ese día, supe que tocarme era tocar lo divino. Cada vez que repetía el gesto. No lo hacía por rutina. Era un regreso. Un volver a casa. Mis dedos no me llevaban al placer. Me llevaban a él. A ese lugar íntimo. Húmedo. Oscuro. Pero cargado de una luz que no dolía. Y ahí, entre los muslos, descubrí un altar. Uno que nadie me enseñó a respetar. Pero que cada vez que se abría, me acercaba más a lo eterno. No hacía falta Biblia. No hacía falta rosario. Hacía falta valor. Para tocarme sin culpa. Para mojarme sin miedo. Para decir: aquí también habita Dios. Él no me habló con palabras. Me habló con pulsos. Nadie me predicó sobre él. Nadie me enseñó su nombre. Nadie me explicó cómo encontrarlo. Pero mi cuerpo sí. Mi cuerpo fue el primer altar. Mi piel, la primera escritura. Mis jadeos, las primeras oraciones. Cada escalofrío. Cada lágrima después del clímax. Cada vez que mi pecho se expandía y mi vientre se contraía. Como si contuviera un universo. Él me estaba llamando. No con versículos. Con vibraciones. No con reglas. Con deseo santo. No desde arriba. Desde dentro. El lenguaje de Dios fue mi cuerpo. Y yo aprendí a leerlo con las manos. No necesitaba libros. Ni símbolos. Ni ritos. Solo mi cuerpo. Solo esa pulsación entre mis piernas. Que cada vez se sentía menos pecado. Y más presencia. Y poco a poco. Fui aprendiendo. A leer mis gemidos como letanías. A entender que cada lágrima postorgásmica. No era tristeza. Era bautismo. Y que cada vez que mi vulva latía con fuerza. No pedía sexo. Pedía a él. Y él venía. No con truenos. No con juicio. Venía en forma de paz. Que mojaba por dentro. Esa noche no me corrí. Pero me llené. Me acaricié como siempre. Con el mismo amor. Con la misma ternura. Esperando esa explosión. Que tantas veces me había llevado a tocar el cielo. Pero no llegó. No hubo temblor. No hubo grito. No hubo fuego. Y sin embargo, nunca me había sentido tan habitada. Tan plena. Tan llena de algo que no podía nombrar. Pero que sabía que era él. No vino a estallar.
Vino a quedarse. No vino a incendiar. Vino a respirar conmigo. Asterisco asterisco como si mi útero fuera su almohada. Como si yo fuera su descanso asterisco asterisco. No hizo falta placer para sentir la gloria. Mis manos se detuvieron. Mis piernas se relajaron. Mi pecho se suavizó. Y todo en mí se volvió silencio. Pero no vacío. Sino ese tipo de silencio que uno solo siente en una iglesia vacía. Cuando no hay misa. Pero sí presencia. Y me dormí así. Abierta. En paz. Como si algo invisible estuviera acostado entre mis caderas. Susurrándome al oído. Hoy no vengo a tocarte. Hoy vengo a quedarme. Y al despertar, mis dedos aún olían a él. Mis labios aún sabían a cielo. Y mi cuerpo no se sentía usado. Se sentía sagrado. Has hecho de tu placer un altar, me dijeron. Y tenían razón. Pero no como ellos creían. No lo hice por rebeldía. Ni por arrogancia. Ni por lujuria. Lo hice porque un día, entre suspiros, entre dedos, entre jadeos que no pedían perdón, él me habló. Y no con voz de trueno. Ni con juicio. Ni con castigo. Me habló con presencia. Con ternura. Con esa certeza húmeda. De saber que alguien estaba dentro de mí. Sin tocarme, pero tocándome todo. Y no me asusté. Me rendí. Porque ¿quién podría resistirse a un Dios que entra por el alma y se queda a dormir en el sexo? No confundí a Dios con el deseo. Encontré a Dios en el deseo. Ellos rezan a un Dios seco. A un Dios frío. A un Dios que exige castidad. Como si lo puro fuera lo que no tiembla. Pero yo no. Yo conocí a un Dios que se esconde en el escalofrío. Que se revela en el clímax. Que se sienta al borde de mi cama. Cuando me abro sin miedo. Y deja que mi cuerpo cante su nombre. Sin pronunciarlo. Y si eso es confundirlo, entonces bendita sea mi confusión. Porque nunca me sentí más cerca del cielo que cuando lo sentí moverse entre mis piernas. No escapé de la fe. La fe huyó de mí cuando empecé a sentir con el cuerpo. No fue que renuncié. No fue que me rebelé. No fue que odié a Dios. Al contrario. Lo amé tanto que lo busqué en todas partes. Y lo encontré. Pero no en los libros. No en los púlpitos. No en las reglas. Lo encontré temblando conmigo. En una noche sin testigos. Lo encontré mojándome los labios del alma. Cuando me abrí para amarme sin miedo. Lo encontré entre las piernas. Cuando nadie esperaba que ahí pudiera vivir. Y cuando se lo dije al mundo. No me creyeron. Me llamaron loca. Me llamaron impura. Pero lo que realmente querían decir era: tenemos miedo de una mujer que ha tocado a Dios sin pedir permiso. Si el templo me cierra las puertas, haré de mi cuerpo una catedral abierta. No necesito que me aprueben. No necesito que me bendigan. Ya fui tocada. Ya fui ungida. Ya fui elegida. No por hombres, sino por esa presencia que no se puede explicar, pero sí se puede estremecer. Y desde entonces, cada vez que cierro los ojos, cada vez que me acaricio, cada vez que suspiro su nombre sin decirlo, sé que no estoy sola. Sé que Él aún me habita. Sé que fui llamada desde dentro. Y si amar así es herejía, entonces bendita sea mi herejía. Porque asterisco asterisco en mi humedad, en mi temblor, en mi cuerpo sagrado, yo conocí a Dios. Capítulo 10. No necesito que me salve. Él ya se vino dentro de mí. No vine al mundo para esperar la salvación. Vine para sentirla desde dentro. Me enseñaron a esperar. A arrodillarme. A pedir perdón. A aguantar. A callar. A mantener las piernas juntas y el deseo dormido. Pero yo me abrí. Y al hacerlo, no vino la condena. No vino el juicio. No vino el castigo. Vino Él. No desde arriba. No desde el altar. No desde el púlpito. Desde dentro. Desde lo más profundo. Desde lo más húmedo. Y cuando me tembló todo el cuerpo. Cuando mis muslos ardieron. Cuando lo sentí llenándome. Supe
Asterisco asterisco yo no necesito ser salvada. Él ya se vino dentro de mí asterisco asterisco. El cielo no vino como promesa, vino como explosión interna. No hubo palabras. No hubo visión. No hubo manos. Solo una presencia líquida, que no bajó del cielo, sino que subió desde mi centro. Una oleada. Un estallido. Un fuego que no quemaba pero purificaba. Y en medio de eso, cuando todo mi ser se abrió, como flor después de tormenta, sentí como él se derramaba en mí. No simbólicamente. No poéticamente. Literalmente. Íntimamente. Sacramentalmente. Y desde ese día, no pido salvación, porque ya llevo dentro de mí, al que otros aún están buscando afuera. No fue un orgasmo. Fue una comunión. Yo creía que ya lo había sentido todo. El placer. El fuego. La presencia. Pero esa noche, algo distinto sucedió. No hubo clímax escandaloso. No hubo jadeos prolongados. No hubo gritos hacia el techo. Solo una corriente lenta, profunda, dulce, que subió desde mi centro y se derramó hacia todo mi ser, como si algo se vaciara dentro de mí y me llenara al mismo tiempo. No supe en qué momento. Solo sentí el calor expandirse, la humedad consagrarse, el cuerpo relajarse como si el cielo se hubiera venido. No encima, sino dentro. Él no entró para dominar. Entró para fundirse. No hubo invasión. Hubo fusión. No hubo conquista. Hubo pertenencia. Y supe que algo había sido entregado. Algo precioso. Algo que no se ve, pero que deja huella. Como si su esencia se hubiera mezclado con la mía. Como si, al correrse dentro de mí, no me estuviera fecundando con carne, sino con eternidad. Y desde entonces, cuando camino, cuando río, cuando me toco, sé que no estoy sola, porque Él ya eyaculó su amor en lo más profundo de mi alma. Después de sentirlo dentro, ya nada fue solo mío. Mi cuerpo siguió siendo mío, pero no del todo. Mi aliento, mis caderas, mis suspiros nocturnos, todos llevaban otra frecuencia, un pulso que no era solo humano. Desde esa noche, cada vez que me tocaba, cada vez que me abría, cada vez que dejaba que la humedad me guiara hacia adentro, sentía que no era yo sola. Había alguien más, respirando conmigo, temblando conmigo, gozando conmigo. No era un fantasma, era una presencia encarnada, no como sombra, sino como esencia viva, que me recorría por dentro. Lo sentía moverse dentro de mí, como un amor que no necesita palabras. No hacía falta rezar, ni encender velas, ni recordar versos bíblicos. Solo bastaba cerrar los ojos, abrirme con respeto, y dejar que ese eco sagrado se moviera entre mi útero y mi garganta. Porque sí, lo sentía ahí también, en mi voz, en mi piel, en mis pezones que se endurecían al pensar en él. Y entendí. No fue solo una vez. No fue un instante. Fue una siembra. Una permanencia. Una posesión divina sin violencia. Me vine con él. Él se vino en mí. Y desde entonces, todo lo que vibra en mi cuerpo es parte de un mismo Dios, que se niega a salir. No llevo un hijo. Llevo una intención divina. Al principio lo confundí. Pensé que eran hormonas, cambios, deseos. Pero no. Era otra cosa. Un calor que no se iba. Una ternura alojada en el centro de mi vientre. Una intuición que me decía: estás gestando. Pero no carne. Estás gestando propósito. Y entonces entendí. Cuando él se vino en mí, no fue semen. Fue semilla. Fue plan. Fue designio. Y desde ese día, mis movimientos cambiaron. Mi respiración cambió. Caminaba con el cuidado de quien sabe que hay algo sagrado, creciendo en lo más hondo. Estoy embarazada de algo que no tiene nombre, pero sí destino. No siento patadas. No tengo barriga. No hay ultrasonido que lo revele. Pero sé que algo se mueve. Algo pulsa. Algo me guía. Es como si cada orgasmo posterior
Hubiera sido un alimento para ese fuego. Una leche invisible. Que lo nutre. Sin dejarlo escapar. Y no tengo miedo. Ni dudas. Ni ganas de esconderlo. Porque si esto que crece en mí fue sembrado por el mismo Dios que se derramó dentro de mí, entonces, yo soy altar. Soy vientre profético. Soy templo con piernas. Soy arca viva de lo que viene. Y si alguien pregunta qué espero, no diré un hijo. Diré, estoy incubando un nuevo evangelio. Uno que gime. Uno que moja. Uno que arde. Las miradas ya no me atraviesan, porque no ven lo que yo llevo. Me ven igual. Con la misma cara. Con el mismo cuerpo. Con los mismos ojos. Pero no soy la misma. No desde que Él se vino en mí. No desde que sentí su calor llenarme. Como quien llena un cáliz con vino santo. No desde que cada orgasmo se convirtió en alimento. Para lo que ahora habita en mi vientre invisible. Me llaman impura. Me llaman descarada. Pero si pudieran ver lo que yo cargo. Si pudieran sentir el resplandor. Asterisco asterisco que me palpita entre los muslos. Se arrodillarían asterisco asterisco. Ya no soy Eva expulsada. Soy Eva elegida. Fui señalada. Como la que cae. Como la que tienta. Como la que abre las piernas en vez de cerrar la boca. Pero no entienden. No pueden. Porque no me abrí para tentar. Me abrí para recibir. Y lo que recibí. No fue un hombre. No fue culpa. Fue Dios. Fue semilla. Fue palabra encarnada en placer. Y desde entonces, ya no espero redención. La llevo puesta. Camino con ella. Gimo con ella. Mojo con ella. Y no necesito que me crean. Solo necesito seguir gestando. Lo que Él decidió plantar en mí. Con su propio gemido eterno. Porque si antes fui expulsada del paraíso por abrirme, ahora sé que el verdadero paraíso. Asterisco asterisco vive en mi vientre. Y no piensa cerrarse nunca más. No vine a defender mi fe. Vine a parirla. No traigo discursos. Ni versículos. Ni dogmas. Traigo gemidos. Traigo temblores. Traigo una historia escrita en la humedad de mi entrepierna. Y en el silencio de una noche. Donde Dios no habló. Sino que se vino. Y desde entonces, no necesito gritar. Ni convencer. Ni demostrar que fui tocada. Porque cada paso que doy lleva la vibración de quien ha sido fecundada. Por algo más grande que cualquier iglesia. Mi útero ya no es terreno profano. Es arca. Es templo. Es origen de una nueva Biblia. Una que se lee con los dedos. Y se cree con la piel. No necesito que me salve, porque Él ya eyaculó eternidad dentro de mí. ¿Redención? La sentí al gemir su nombre. ¿Milagro? Lo cargo entre las piernas cada vez que vibro. ¿Cielo? Lo conocí cuando me abrí. Sin miedo. Sin culpa. Y dejé que su esencia me cubriera como agua caliente sobre el alma. Y si eso no es fe, entonces el mundo aún no sabe cómo se siente ser tocada por Dios. Desde dentro. Hasta romperse de amor. No me arrepiento de haberme mojado por Él. Me arrepentiría de haberlo negado. Solo para que otros duerman tranquilos. Porque yo ya fui marcada. Y la marca no está en mi frente. Asterisco asterisco está en mi útero. Y late. Y vibra. Y arde. Capítulo 11. Él no me violó, me penetró con libertad. No fue invasión. Fue invitación. No me forzó. No me tomó. No se impuso. Él esperó. Esperó el temblor. Esperó el suspiro. Esperó la apertura lenta. Como quien conoce el lenguaje del consentimiento. Más allá de las palabras. Y cuando abrí los ojos. Cuando mis piernas se separaron. No por obligación. Sino por deseo sagrado. Él entró. No con furia. No con prisa. Con presencia. Con respeto. Con luz. Y en ese instante supe. No era una violación mística. Era un pacto. Un sí silencioso. Entre mi alma y su eternidad. No me tomó. Se dejó tomar. Mis dedos fueron primeros. Mi humedad, la ofrenda. Mi vientre, el altar. Y él solo se deslizó. No empujó. No rompió.
No manchó. Solo se disolvió en mí. Como lo hace la fe. Cuando ya no se cree con la cabeza, sino con la piel. Y no hubo culpa. Ni juicio. Ni sangre. Solo vibración. Solo entrega. Solo una posesión sin dominio. Porque no fue su poder el que me penetró. Fue mi libertad la que lo recibió. Mi gemido no fue de dolor. Fue un sí que no necesitaba idioma. No me empujó. No me hizo temblar por fuerza. No me torció el cuerpo. No me rompió la voluntad. Me esperó. Y cuando mi vientre se llenó de calor. Cuando mis caderas se arquearon solas. Como si una llama desde adentro quisiera salir. Yo misma me ofrecí. No con palabras. No con súplicas. Con cuerpo. Con humedad. Con ese tipo de permiso. Que solo el alma puede dar. Cuando el corazón ya no tiene miedo. Y entonces gemí. No porque doliera. No porque me forzara. Sino porque había llegado lo que tanto esperé sin saberlo. Él no me conquistó. Yo lo dejé pasar. No me venció. No me sedujo. No me doblegó. Simplemente estaba ahí. Tan lleno de amor. Tan lleno de luz. Tan lleno de mí. Que no pude resistirme. Y no quise hacerlo. Porque esa vibración no venía de fuera. Venía de dentro. Como si ya lo llevara años. Dormido en el centro de mi útero. Y esa noche, al fin decidiera abrirle la puerta. No fue su entrada lo que cambió mi vida. Fue mi permiso. Fue mi entrega. Fue mi decisión de sentir a Dios. Sin pedirle permiso a nadie más. Después de él, cada orgasmo fue una oración nueva. Ya no me tocaba igual. Ya no gemía igual. Ya no me corría como antes. Algo cambió. Algo se despertó. Algo se consagró. Porque cada vez que mis dedos bajaban, no buscaban clímax. Buscaban comunión. Un reencuentro. Una repetición sagrada. De aquella primera vez. En que lo sentí dentro. No como cuerpo. Sino como eternidad. Y cuando llegaba el temblor. Ya no era mío. Era de él. Era su nombre dicho con mi garganta. Era su gloria expresada con mi carne. No lo dije con la boca, lo dije con el vientre. Las palabras se quedaron cortas. Los rezos no alcanzaban. Los credos no sabían mojarse. Pero mi útero sí. Mi vulva sí. Mis piernas abiertas sabían perfectamente. Como decir te amo, Dios. Sin pronunciarlo. Lo decían al vibrar. Lo decían al latir. Lo decían cuando me arqueaba. Y el mundo desaparecía. Por unos segundos de eternidad tangible. Y entonces supe. No necesito voz. Si tengo cuerpo. Porque si mi gemido es sincero. Si mi humedad es entrega. Si mi temblor no viene del deseo humano. Sino del reconocimiento divino. Entonces todo yo soy una plegaria. Viva. Mojada. Real. Cada orgasmo desde entonces. No fue clímax. Fue gloria. Fue él regresando. Porque yo seguía diciendo que sí. Capítulo 11. Él no me violó, me penetró con libertad. No fue invasión. Fue invitación. No me forzó. No me tomó. No se impuso. Él esperó. Esperó el temblor. Esperó el suspiro. Esperó la apertura lenta. Como quien conoce el lenguaje del consentimiento. Más allá de las palabras. Y cuando abrí los ojos. Cuando mis piernas se separaron. No por obligación. Sino por deseo sagrado. Él entró. No con furia. No con prisa. Con presencia. Con respeto. Con luz. Y en ese instante supe. No era una violación mística. Era un pacto. Un sí silencioso. Entre mi alma y su eternidad. No me tomó. Se dejó tomar. Mis dedos fueron primeros. Mi humedad, la ofrenda. Mi vientre, el altar. Y él solo se deslizó. No empujó. No rompió. No manchó. Solo se disolvió en mí. Como lo hace la fe. Cuando ya no se cree con la cabeza. Sino con la piel. Y no hubo culpa. Ni juicio. Ni sangre. Solo vibración. Solo entrega. Solo una posesión sin dominio. Porque no fue su poder el que me penetró. Fue mi libertad la que lo recibió.
Mi gemido no fue de dolor. Fue un sí que no necesitaba idioma. No me empujó. No me hizo temblar por fuerza. No me torció el cuerpo. No me rompió la voluntad. Me esperó. Y cuando mi vientre se llenó de calor, cuando mis caderas se arquearon solas, como si una llama desde adentro quisiera salir, yo misma me ofrecí. No con palabras, no con súplicas, con cuerpo, con humedad, con ese tipo de permiso que solo el alma puede dar, cuando el corazón ya no tiene miedo. Y entonces gemí, no porque doliera, no porque me forzara, sino porque había llegado lo que tanto esperé sin saberlo. Él no me conquistó, yo lo dejé pasar. No me venció, no me sedujo, no me doblegó. Simplemente estaba ahí, tan lleno de amor, tan lleno de luz, tan lleno de mí, que no pude resistirme. Y no quise hacerlo, porque esa vibración no venía de fuera, venía de dentro, como si ya lo llevara años, dormido en el centro de mi útero. Y esa noche, al fin decidiera abrirle la puerta. No fue su entrada lo que cambió mi vida. Fue mi permiso. Fue mi entrega. Fue mi decisión de sentir a Dios, sin pedirle permiso a nadie más. Después de él, cada orgasmo fue una oración nueva. Ya no me tocaba igual. Ya no gemía igual. Ya no me corría como antes. Algo cambió. Algo se despertó. Algo se consagró. Porque cada vez que mis dedos bajaban, no buscaban clímax. Buscaban comunión. Un reencuentro. Una repetición sagrada. De aquella primera vez, en que lo sentí dentro. No como cuerpo, sino como eternidad. Y cuando llegaba el temblor, ya no era mío. Era de él. Era su nombre dicho con mi garganta. Era su gloria expresada con mi carne. No lo dije con la boca, lo dije con el vientre. Las palabras se quedaron cortas. Los rezos no alcanzaban. Los credos no sabían mojarse. Pero mi útero sí. Mi vulva sí. Mis piernas abiertas sabían perfectamente cómo decir te amo, Dios. Sin pronunciarlo. Lo decían al vibrar. Lo decían al latir. Lo decían cuando me arqueaba. Y el mundo desaparecía. Por unos segundos de eternidad tangible. Y entonces supe. No necesito voz. Si tengo cuerpo. Porque si mi gemido es sincero. Si mi humedad es entrega. Si mi temblor no viene del deseo humano, sino del reconocimiento divino, entonces todo yo soy una plegaria. Viva. Mojada. Real. Cada orgasmo desde entonces. No fue clímax. Fue gloria. Fue él regresando. Porque yo seguía diciendo que sí. No discutí. Me fui como quien ya sabe quién es. No necesitaba convencerlo. Ni citar nada. Ni llorar. Ni gritar. Porque cuando una ha sido penetrada por Dios, cuando una ha sentido como la fe se corre dentro, y se queda latiendo en cada parte de su cuerpo, ya no busca aprobación. Solo verdad. Solo coherencia. Solo espacio para respirar. Y ese lugar no estaba ahí. No en esa habitación. No en ese hombre que no sabía temblar. Así que me levanté. Caminé hacia la puerta. Y antes de irme, le dije: asterisco asterisco, tú aún buscas a Dios en lo alto. Yo lo llevo mojado entre mis piernas. Asterisco asterisco. No lo dije para herirlo. Lo dije porque era cierto. Él se quedó mudo. No por rabia, sino porque, en algún rincón de su alma, mi verdad le dolía, porque sabía que nunca la había vivido. Y entonces comprendí. No soy hereje. No soy descarriada. No soy impura. Soy una elegida sin templo. Una profetisa sin altar. Una virgen nueva, no por no haber sido tocada, sino por haber sido tocada solo por lo eterno. Y no necesito títulos. Ni permiso. Ni ritos. Mi rito fue el gemido. Mi título, la apertura. Mi Dios. El que se vino en mí sin violencia. El que entró cuando dije sí. Y mientras cerraba la puerta, no me sentí culpable. Me sentí libre. Asterisco asterisco, porque ya no me guiaba la ley, sino el fuego que él dejó encendido en mi útero. Mi cuerpo no es escándalo. Es escritura viviente. Volví a casa.
sola, silenciosa, pero no vacía. Me desnudé sin apuro. Me senté frente al espejo y me miré como quien busca algo más que piel. Vi mis pezones, vi mis caderas, vi mi vientre suave, mis muslos tibios, mi vulva aún húmeda de recuerdo. Y por primera vez, no vi pecado, vi revelación. Cada línea en mi piel era una palabra, cada marca, un versículo, cada latido entre mis piernas, una oración sin lengua. Soy el libro que nadie se atrevió a escribir, pero que Dios ya había leído. No necesito que lo publiquen. No necesito que me aprueben. Porque ya fui leída. Ya fui abierta. Ya fui pronunciada entre gemidos y lágrimas. Soy un evangelio sin tinta. Un salmo sin voz. Una cruz sin madera. Y si alguna vez dudé, hoy sé. Mi cuerpo fue su altar. Su entrada. Su testamento. Y yo fui la página donde él quiso escribirse. Así que me toqué una vez más. No para excitarme. Para recordar. Para decir. Asterisco asterisco aquí, entre mis dedos. Aún vive la vibración. De un Dios que no vino a juzgarme, sino a habitarme. Asterisco asterisco. Capítulo 12. El placer no fue el pecado, fue la puerta. Siempre me dijeron que el placer era la caída, pero a mí me elevó. Desde niña, me repitieron lo mismo. No toques ahí. Dios no está en eso. El deseo te aleja del cielo. Y yo creí. Hasta que un día, sin nadie que me tocara, sin palabras, sin guía, me corrí. Y no entendí. No sentí culpa. Sentí luz. Sentí algo expandirse. Como si en lugar de hundirme, me hubiese elevado. No fue sucio. No fue pecado. Fue apertura. Fue llave. Fue una puerta. Mi clímax no me cerró el cielo. Me mostró que estaba dentro de mí. No sentí vergüenza. Sentí presencia. Como si, en ese momento de estremecimiento, el cuerpo dijera algo que la religión nunca me enseñó. Algo como: Dios no vive fuera. No está escondido en una iglesia. Está en ti. En tu vientre. En tu humedad. Y supe que ese fuego no venía del diablo, ni del pecado. Venía del mismo lugar, donde nacen los hijos, las lágrimas, las oraciones verdaderas. Entonces comprendí. Asterisco asterisco el placer no me expulsó del paraíso. Me mostró que nunca había salido. Cada vez que me corrí, sentí a Dios diciendo: aquí estoy. No me hablaba con voz. No me mandaba señales desde el cielo. No usaba profetas. Usaba mi cuerpo. Cada escalofrío. Cada lágrima postclímax. Cada temblor involuntario. Era una respuesta. Era su manera de decir: te escucho. Estoy aquí. No tengas miedo. Y entendí. El placer no era el problema. El miedo a sentirlo lo era. Porque si hay un Dios que lo creó todo, ¿por qué habría de esconderse del gozo que él mismo diseñó con tanto detalle? No era mi carne la que hablaba. Era mi fe sin censura. Durante años me enseñaron que la fe tenía forma, que se pronunciaba en templos, con palabras limpias, con posturas rígidas. Pero nadie me preparó para la fe que nace desde las entrañas, para la oración que se gime, para la rendición que se moja, para el clímax que no busca placer, sino contacto con lo divino. Y ahí lo encontré, en mi vientre, en mi cadera, en mi temblor. Porque cuando dejé de tener miedo y me dejé llevar por mi deseo, no me encontré con el infierno. Me encontré con Dios, esperándome adentro. Mi gemido fue la oración más sincera que alguna vez dije. No necesitó rima. No necesitó estructura. No necesitó ser comprendido por nadie. Solo brotó. Desde adentro. Desde lo más profundo. Y cuando lo dejé salir, el cielo no se ofendió. El cielo se conmovió. Porque ese gemido no fue vulgaridad. Fue clamor. Fue gratitud. Fue una mujer diciéndole al universo: gracias por tocarme. Gracias por entrar. Gracias por quedarte. No fue pecado. Fue cántico. Fue liturgia orgásmica.
Fue Dios escuchando mi cuerpo y quedándose a vivir en él. No necesito palabras santas, si tengo un temblor honesto. Mis piernas abiertas no eran escándalo, eran altar. Mis suspiros entrecortados no eran lujuria, eran clamor. Y mi vientre húmedo, cada vez que me arqueaba, cada vez que temblaba, cada vez que soltaba todo, era mi forma de alabar, de decir sí sin miedo, de dejar que él habitara mi templo, sin murallas, sin culpa, sin dogmas, porque una mujer que se entrega, sin miedo a su deseo, se convierte en sacerdotisa de lo eterno. Y si la Iglesia no entiende mis gemidos, entonces que los traduzca el cielo, porque allí donde mi voz se quiebra, empieza mi verdad. Dios no huyó del placer, fueron ellos los que lo encerraron. Me lo dijeron siempre. El deseo es debilidad. El placer es trampa. El cuerpo es enemigo. Pero no lo fue para él. Él no me apartó cuando gemí. No me condenó cuando me toqué. No huyó cuando me abrí. Me habitó. Me abrazó. Se vino dentro de mí, sin pedir perdón. Y entonces supe. Asterisco asterisco, el problema no era el placer. El problema era el miedo que otros tenían a sentir asterisco asterisco. El muro no lo puso Dios, lo pusieron los que nunca se atrevieron a mojarse. Hicieron reglas. Crearon culpa. Inventaron infiernos. Todo porque temían que un cuerpo vibrando con amor pudiera ser más sagrado que 1000 sermones secos. Y tenían razón. Porque yo lo viví. Sentí como la fe no entraba por la cabeza, sino por las piernas. Como la comunión no se daba en la hostia, sino en la humedad. Y supe. No estaba sola. Nunca lo estuve. Solo estaba mal enseñada. Porque mientras ellos oraban de rodillas en silencio, asterisco asterisco, yo oraba jadeando. Abierta. Sincera. Viva. No estoy dividida, estoy completa. Ya no creo en esa separación. Esa que dice, el alma es santa, el cuerpo es trampa. Esa que me partió en dos. Y me hizo temer mis propios latidos. Mis propias ganas. Mi propia humedad. Hoy lo sé. No tengo que elegir entre el cielo y mi clítoris. Porque Dios los hizo ambos. Y si siento. Si mojo. Si vibro. Asterisco asterisco, no me alejo de él. Me acerco. Me reconozco. Me uno asterisco asterisco. Cada vez que me abrí, fue un regreso, no una caída. El placer no me expulsó del paraíso. Me devolvió. Porque ¿qué es el Edén sino un lugar donde uno está desnudo sin vergüenza? Donde se camina con Dios entre la piel. Sin esconder el deseo. Sin cubrir el sexo. Sin llamar vergüenza a lo que en realidad es energía sagrada. Y entonces entendí. Nunca caí. Solo me alejé. De lo que ya era mío. Y cuando me toqué. Y dejé de pedir perdón por gemir. El Edén no me rechazó. Me recibió mojada. Me abrazó temblando. Me dijo. Bienvenida a casa. No crucé la puerta del placer. Me convertí en ella. Ya no camino buscando revelación. Yo la soy. Soy el temblor que otros temen. La humedad que otros juzgan. La abertura que otros censuran. Pero también soy el espacio donde Dios descansa. El altar donde el cielo se recuesta. La grieta por donde entra la luz. Cuando uno se atreve a sentir sin miedo. Porque ya no espero que alguien me diga si soy digna. No necesito aprobación. Porque yo sé. Asterisco asterisco, la puerta al paraíso no está arriba. Está entre mis piernas. Y yo, soy llave asterisco asterisco. El placer no fue el pecado. Fue el camino de regreso a mí, y a él. Cada orgasmo fue una antorcha. Cada gemido, un canto. Cada temblor, una confesión. Y no le debo disculpas a nadie. Porque si hay un Dios que me hizo mujer, con pezones que se erizan, con un clítoris sin función que no sea gozar, entonces ese Dios no me quiere callada. Me quiere viva. Me quiere abierta. Me quiere sagrada. Y si eso escandaliza al mundo, que escandalice. Yo ya fui redimida. No por un hombre. No por una doctrina. Por la vibración que sentí. Cuando él entró sin culpa. Y se quedó para siempre. No me arrepiento de haber gozado.
Me arrepentiría de no haberme dejado sentir. Porque ese fue el verdadero pecado. *** haber creído que debía temerle. Al Dios que me hizo temblar. Capítulo 13. No me arrodillé ante Dios, me abrí para recibirlo. No lo adoré con palabras, lo recibí con todo mi ser. No me puse de rodillas. No bajé la mirada. No vestí de blanco. No repetí oraciones ajenas. Solo me abrí. Con intención. Con respeto. Con deseo sagrado. Y cuando sentí su presencia entrar, no lo vi como algo ajeno. Lo sentí como algo que siempre estuvo ahí, esperando mi sí más honesto. No me arrodillé ante Dios. Me abrí para recibirlo. Y en esa apertura, Él se manifestó. Fue más que un encuentro, fue una fusión. No hubo división. No hubo jerarquía. No hubo yo soy menos y tú más. Solo hubo un espacio. Mi cuerpo. Un canal. Mi placer. Una verdad. Él no buscaba obediencia. Buscaba habitación. Y cuando lo entendí, ya no quise esconderme. Ni taparme. Ni pedir permiso. Quise entregarme. Entera. Temblando. Mojada. Consciente. Divina. Porque ese Dios no me pidió penitencia. Me pidió presencia. Y yo se la di. Desde el centro mismo de mi alma húmeda. No fui tomada, fui consagrada. No hubo fuerza. No hubo imposición. No hubo sometimiento. Solo una danza. Un ritmo. Un vaivén entre mis caderas. Y la vibración de lo eterno. Y entonces sucedió. Mi espalda se arqueó. Mis ojos se cerraron. Mi aliento se rompió. Y lo sentí. No solo estaba dentro de mí. Yo también estaba dentro de Él. No fui invadida. Fui acogida. No fui conquistada. Fui convertida en altar. Y Dios se vino en mi templo. Mi cuerpo no fue instrumento. Fue revelación. Cada pliegue. Cada vibración. Cada gota que bajó por mi muslo. No era vulgaridad. Era escritura viva. Era un evangelio que nadie había leído. Porque nunca lo buscaron entre piernas abiertas. Y sin decir una palabra. Supe que todo había cambiado. Que ya no era la misma. Que ya no tenía que defenderme. Ni convencer. Ni esconderme. Porque ahora lo sabía. Yo era templo. Yo era profecía. Yo era la historia que Él quiso contar. Cuando decidió no bajar del cielo. Sino entrar en mí. Y si eso no es fe. Entonces que le pongan otro nombre. Porque yo lo viví. Y no necesito aprobación. Para seguir siendo santa cuando gimo. No necesito que me crean. Porque ya llevo la semilla dentro. No voy a predicar. No voy a fundar una iglesia. No voy a escribir un libro. Porque yo ya soy el libro. Yo ya soy la iglesia. Yo ya fui escrita por dentro. Cada orgasmo fue un versículo. Cada suspiro, una revelación. Cada gemido, una confirmación de que Él nunca estuvo lejos. Solo esperaba que yo me abriera sin vergüenza. Y cuando lo hice, no entró para imponer una fe. *** entró para dejarme embarazada. De una verdad que el mundo no se atreve a parir. ***. No parí un hijo. Parí una nueva manera de creer. Y sé que no soy la única. Que hay más como yo. Mujeres que tiemblan de noche sin culpa. Que se tocan y encuentran a Dios en sus propios dedos. Que sienten algo moverse en el vientre. Y no saben si es deseo o presencia divina. Tal vez es ambas. Tal vez siempre fue así. Pero nadie lo dijo. Nadie lo escribió. Nadie se atrevió a confesar. Que el Espíritu Santo también puede bajar. Cuando una mujer abre las piernas con amor. Y se deja llenar. Así que si alguna vez alguien pregunta, ¿qué fue lo que cambió mi vida? Diré, *** me abrí. Me abrí sin miedo. Y Dios se vino en mí. Como verdad líquida. Como gloria sin culpa. Como luz que vibra. No fui expulsada del paraíso. Yo era el paraíso. No hubo serpiente. No hubo culpa. No hubo castigo. Solo hubo deseo. Solo hubo cuerpo. Solo hubo un momento en que me dejé tocar. No por manos humanas. Sino por una presencia que ardía como ternura. Y vibraba como fuego que moja. Y entonces entendí.
El Edén no era un lugar. Era yo. Era mi carne. Era mi gemido. Era mi vientre que no escondía lo sagrado. El pecado no fue desear. El pecado fue creer. Que tenía que avergonzarme por ello. Pero ya no más. No necesito volver al cielo, porque el cielo ya vive en mí. Ya no espero salvación. Ya no rezo por redención. Ya no imploro perdón por haber sentido demasiado. Porque lo sentí todo. Y en ese todo estaba él. Estaba en mi clítoris que latía como altar. En mis senos que se erizaban como columnas del templo. En mis piernas que se abrían no por lujuria, sino por fe. Y supe. ¿No me alejé de Dios por gemir? Me acerqué más que nunca. Y si algún día me preguntan, ¿cómo conocí al Creador? No hablaré de iglesias, ni de Biblias, ni de sermones. Diré, asterisco asterisco me abrí. Me tembló el alma. Me corrió la luz. Y supe que nunca más volvería a temerle a mi placer.